ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯃꯈꯜ ꯃꯊꯦꯜ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯇ ꯇꯥꯍꯟꯖꯈꯤꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯇꯝꯅꯕ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ 8ꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯈꯣꯏ 20-30 ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯔꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯊꯥꯡꯅ ꯆꯤꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯣꯝꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯄꯗꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯔꯦꯝꯕꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯑꯃꯨꯕ ꯂꯩꯆꯤꯟꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯑꯃꯨꯕ ꯂꯩꯆꯤꯟꯅ ꯄꯨꯡꯀꯨꯞ ꯀꯨꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯪꯂꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯍꯥꯟꯗꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕ꯭ꯔꯖꯂꯥꯟꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯔꯦꯝꯕꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯏꯁꯤꯟꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯣ ꯈꯪꯂꯛꯂꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯔꯦꯝꯕꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯠꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯔꯦꯝꯕꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯇꯝꯅ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯃꯨꯕ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯔꯕ ꯈꯨꯠꯁꯥ ꯀꯌా ꯑꯃ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯃꯝ ꯑꯅꯤ ꯇꯥꯞ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯃꯝ ꯃꯔꯛꯇ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯔꯦ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯤꯄꯥꯏ ꯊꯕꯥꯏꯔꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅꯔꯛꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯔꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕꯗꯣ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯅꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯕ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯅꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯂꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯎꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯁꯔꯣꯏ ꯉꯥꯔꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯎꯔꯤ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕ ꯁꯥꯡꯗ꯭ꯔꯣꯡ ꯁꯥꯡꯕ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥ ꯏꯐꯟ ꯐꯜꯂꯕ ꯃꯩꯈꯨ ꯑꯣꯏ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯣꯏ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯅꯈꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯀꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕ꯭ꯔꯖꯂꯥꯟ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯍꯩꯖꯕ ꯂꯩꯋꯥ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯩꯉꯣꯏ ꯈꯨꯕꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯈꯠꯇꯨꯅ ꯆꯥꯏꯊꯣꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯄꯥꯏꯔꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯝꯕ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯍꯧꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯎꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯕ ꯌꯥꯎ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯟꯊꯕ ꯌꯥꯎ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕ꯭ꯔꯖꯂꯥꯜꯅ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯂꯞ ꯄꯨꯁꯤꯟꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕ꯭ꯔꯖꯂꯥꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯔꯦꯝꯕꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯝꯂꯒꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕ꯭ꯔꯖꯂꯥꯜꯗ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕ꯭ꯔꯖꯂꯥꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗꯪꯗꯤ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯅ ꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯣ ꯁꯤꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯁꯤꯖꯈ꯭ꯔꯁꯅꯨ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯀꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯌꯥꯅꯔꯗꯨꯅ ꯀꯞꯅ ꯂꯥꯎꯅꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯆꯪꯅꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯈꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ 5-6 ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯂꯞ ꯄꯨꯁꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕ꯭ꯔꯖꯂꯥꯜꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯡꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯣꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯂꯩꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯗꯤ ꯁꯣꯔ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯔꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯂꯥꯏꯃꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯥꯎꯔꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯁꯂꯥꯏ ꯈꯪꯗꯅ ꯑꯃꯝꯕ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤꯉꯩ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯔꯦꯝꯕ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡꯂꯝꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯨꯔꯦꯟ ꯀꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯛꯂꯕ ꯂꯨꯔꯦꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯔꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯇꯨꯝꯂꯕ ꯋꯥꯁꯥ ꯁꯥꯖꯩ ꯑꯃꯗ ꯄꯔꯦꯡ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗ ꯄꯂꯥꯡꯈꯣꯛ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯄꯔꯦꯡ ꯁꯥꯅ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯊꯅꯝꯂꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯪꯈꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕ꯭ꯔꯖꯂꯥꯜꯅꯁꯨ ꯈꯪꯂꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯂꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯔꯦꯝꯕꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯊꯤꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯜꯂꯨꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯊꯤꯕ
tinmu laimu thajinduna mi harpatagi hentoktuna mahak masamakna makuta khusu thanglen paiduna mi amage mangakaktuna pareng sangna thetpa haibasidi asuki matik sathiraba thabak amani masi punamak se mahaki masada yauriba khoyum laising aduna mapangal pibidagi ngamlibani maramaduna ai athupu matamda tingkam laikam macimana pu kokthokuna amai ba tawjeyamba pu laitena da yaje haiduna amai ba barjalal puninda sap jungna lepkhri somdana amai ba tawjeyempa yumadu da no noktuna sangkhraka mahak tumduna leithokli haujikti matamdo asum haukibana mathangi ayuk oirakli ayuk anganba aduta tumba yadraba khul adugi parja mayamado amai ba barjalalgi mayumda lakli मखोई मयाम लाकपदा खुलगी मियाम अमसु लेरमी मियाम सिंग अदुगी मरकता अमाइबा कया अमसु फमदुना वातरादुना लेरमले मसिदेगिदी खुंजा सिंग अदुना हौजिक नो ngaले मरमदुना अमाइबा ताउद्रिरेमबगी मयम जत्तुना महाकु अरोइबी थाकता लक्नदसी अदुगा महाकु हातोकलगा मफम अमता फुमजनख्रसी हाइनरी वाफम मदुदा मयाम अमता वैना पुनसिनदुना अमाइबा ताउद्रिरेमबगी मयम जत्तुना महाकु वरकलुदसी हाइदुना हौगनरई तांजा अदुदा अमाइबा बर्जलाना मयामबी पुनिंग फाथरदुना हाइरई मयाम पुनमक अमुक्ता पोथाबियो अखोइना हौजिक चलुबा हाइबसे अमाइबा ताउद्रिरेमबगी हराउजबी थोकदौरिबनी मरमदी महाना हौजिक पामलिबसी लेकाई खुलसिगी मयाम पुनमक अमत्ता ओइना पुनसिनदुना मागी मयुमदा लाकपदुनी मरमदी अदुमा लाकलबदी महाना मचोई मचोई थीदुना हालुबगी दरकार लेत्रे पुलप लाकलबदी पुलप हाटपदा नुंगाइगदौरिबनी महाना खुलसिदा लैरिबा मी अमत्ता लेम थारोई लोइनमक तुमना हाटकदौरिबनी मरमदुना मयामगी थवाई कंजनबगीदमक्ता आई मयामदा वफम खरा हाइजगी मदुदी मयाम सिंगना कैदौनुंगदा पुन्ना लैरोइदबनी करिगुंबा पुन्ना हेक लैबगा महाकना पुल्लिबा सिंगदो तुमना हाटकदौरिबनी हौजिक नेहाके मनुंगदा अखोइना नो ngaले खल्लिबा अयुगसे अहिंग अमंबगुम थासिगी अहिंगुम पुममम खरगनी मरुदगीदी महाकना तौनिंग तौरकदौरिबनी अदुना मयामसु युम निथिना लेंदन लैबिरुरो अदुगा कना कना गुम्बना थोंग हांगनबा क्रoknabsu मदो सुंथोक थोलक्लोइदबनी अदुगा आइना मयामदा हाइजगदबदी अदोमगी युमगी लरिंग थौसना महिदा मैरा अममम थानबियु अदुगा लरिंग थौसना महिदा मखोइबु कन्बिननबगीदमक्ता थौनिजगदबनी अदुगा आइना सोमदा आइगे हाइजब लेवातिनवा कया तौदुना लैरिबा ओजा माइचौसिंग असिगा पुंदुना अमाइबा ताउद्रिरेबबु थेंगरगी अदुना मयाम युमदा हलवाइबिरो अदुमना हाइरकपदुदा मयाम यामन नुंगाइरमदी मरमदी मकोई हौजिक असोक यामलिबसिबु कलिगिदमक्ता अयुक असिदा अमाइबा ताउद्रिरेमबना ngamगदोरिबनु अखोई मयामना महाकु सिंथोक्तुना हाटपा ngamगरि हाइदुना मयाम लाउनरी अदुबु अमाइबा बर्जलाना हाइरबगी मतुंगिनति हौजिक मकोई मागे युमदा हननबगीदमक्ता चटनरी आसुमना तौदुना मतमदो हौजलकली हौजिक नेहाके मनुंगदा अमाइबा बर्जलाना हाइखिबदु अहिंग अमंबगुम ममसिलकनी थासिगी अहिंगुमना ममलबा अहिंग अदुता फत्रबा तिरमु लाइमु मयाम अमा थादोरक्तुना लैरिबा खुनासिंग से मथंग हलकनी हाइखिबनी वाफम मदो कदाई फावबा चुमगदोरिबनो मदुना करिगुम्बा चुमलबदी फै नुंदिल ओइरबा फावबदा करिगुम्बा ममसिलक्तबा तारगदी अखोइना अमाइबा ताउद्रिरेमबगी मयुमदा चक्तुना महाफुमंगा कक्तुना हाटकदबनी हाइदुना मयाम वा लाउनरी आसुमना तौदुना मयामदो युमदा लोइनमक चंगदुना लैनरी मतबदुदा खरा अमना हाइरी अयुक नुंथिंदा फावबा युमदगी मपान थोकपा ngamdri करिनो खोगी खुल्लसि तौरिबसिबो खुल्लसि थथोक्तुना चलबसु कानबा लैरोइ हाइरी अदुगा युम कया अमदी ngahan mahangna mai nung chuhanbadigi yumdo mane tumna sakhibadigi magi mari mata singda changsin duna leinaba yauribani aduna hojina amu yum masita kari torukadoribano asuna makhoi kaya amadi wa khraduna leiri aduga nupi oibi singaduna lanin thosana mahida sangduna maira thanduna leiri asuna leirambadigi ikhang ngawduna maikai tara sumdani pan mamba horaklei adumna mamsilakpaduda mayamna hainei soire अमाइबा बर्जलाना हाइबतो नेहाकी मनुंगदा थासिगी अहिंगुमना ममसिलकने हाइबतो चुमरेदना आसुमदा मयामदुना पाखरदुन लैरिङै जरा जरा आसुम ममसिलकपनिना हौजिकति पुम्म ममसिलकले अकनबा नुक्सि सिटपा हौरकले मरुदा नतना खापा लावबसु लेप्ति अकनबा नों नुक्सित तौरकपा अदुता मयाम पुनमक पाखनदरकले कल्लबा नुक्सित अदुना मपांगन सोलबा युम कयादी हुमदुना थुदियकपा कया तौबा हौरकले युम अदुगी मनुंग लैरम मियोय कया सुनु नुक्सित अदुना हुमदोक्तुना मफम अमदगी मफम अमदा चेंदुना पुरगा मफम अमदा हाइबदी उ नत्रगना तादुना लैबा उनुंजुम सिंगदा थोमजनबदगी सिबसु फनायम यामना यावरबनी
adumna khul adu da nei khairak pa adu da amaiba barjalal na mahaki sumang da phamdun leiba amaiba sing adu da hairi leibiriba amaiba punamak tabiu haujekti amaiba tawdremba gi lan haurak lei maram aduna ngasai aina haijakhiba poram adu kaidana thebak paikhat binarasi asomna hairaga amaiba tawdremba makut onadunna mahak lai khoiramba haurak lei aduga amaiba sing adu sumathang mathang mana haijaba lewa tilwa kaya sonuna amaiba barjalana haikhiba thabak adugi matungina thabak paikhalai asomdana amaiba tawdremba amaiba barjalana tawribato loina makhangdi masidagi di mahana matomda nokchai fai khanganidra nang ngamlagana aibu halo aduga aina ngamlagana sumangda tillibana khoi punamak aina koitan tanaduna jaibi loge khangani asomna khallaga mahakna machinda lewa khara sonuna khubak prok khuduna isai gumba ama saktuna karigumba ama bu kauri adumna mahakna kaubadagi di ikhang khanghaudana amuba leichin nongphai marak adudagi amuba sahum amaga loinana kagen mingamba paithoraklei kagen mingambana musin muna sahum amaga loinana paithorakwa aduda amaiba tawdiremba harawbagi matol lomkhri masidagi di mahakna amaiba tawdirembana hojik tawriba thabak ado loiselluro magi manakta lariba amaiba punamak nahake nasinja oyu hajetuna haluru khun asida leiriba mi punamak aphanga punamak nangina sinja tamjaro haiduna tagen mingambada sintha pikhri masidagi ti kagen mingambado hauna launa khekna khongdam labagi tungda amuwa lechil marakta amuk paisinkhri adumna sauraba mi bu yotpa ngamba sauraba kagen mingambana khekna launa ngangbagi khonjal ado khul adu da leiriba parja punamakna taribani khonjal adu tabada makhoi punamak kibuna masa do thak nikpagum cheng khaibugum kinari tu khyau sungduna humang napi kangba amati solaba ahal kaya amati mihun chekhatuna karino asibo haiduna phamungda longna hiptuna mihun chekhatuna masa chingthekpasu yawrabani adumna tongdari ngai asomdana amaiba barjalana khalli o nahakna kayen mingamba pu kokthokuna nangi michang ohen khraba phai khangani haujikti aigi su leijaba tinmu phattaba laimu phattaba punama kokthokuna nangi lan thingnogi dabungta sem saba tabani asomna hairaga amaiba sing leiriba adu da mahakna karigum wafam khara hairamlaga mahak imungromda paraprap sangkhri aduduga mahakna polam cheram khara puthoknaga amaiba sing aduna ikoina phamliba mafam aduge mayaida mahakna puthoroliba pot ado thami pot adugi chapu ahingba adugi manungdi yawriba mahakna chekchina thamliba tingkam laikam machimanaw anido mahakna lewa mantra sonduna kauthoraklei chapu manung adudagi musin muba maiku ani paithoraktuna amaiba barjalalgi mamangda leplari aduduga giraba hingsa yai tamlaba adugumlaba tingkam laikam machimanaw ani bu thoraklei matamaduda tingkam laikam machimanaw anina amaiba barjalalbu segaiduna sarage matagum chauraba maya ado higatuna kiraba saktam amada songchillai matamaduda amaiba barjalana khubak aduda lewa khara solaga makut aduna khanduna ngaikho haiduna ngai matamaduda tingkam laikam machimanaw anido saplepi masidagi amaiba barjalana hairi ngasi gorong nongdi nakoida aina sintha ama pirage haiduna nakoibu aina kauthoklibani chatlu amaiba tawdriremba hairiba amaiba aduna tharakliba kayen mingamba hairiba sathiraba sahing saba uchek adupu nakhoi anachinanaw anina thengnaru madu lorba matungda amaiba tawdriremba bu maithiba pigedabani hariba thabak ase haujima pangthok duro chatlu kagen mingamba aigi yumge maikai tamna lakli chalo adumna hairakpa aduta tingkam laikam machimanaw ani aduna amaiba barjalanda fare adu warabadi kayen mingamba hariba uchek ado ikoina ilai laina maithiba piruraki aduga ikoigi chathakti nangna khangna pigedabani asomna haramlaga makhoi ani mafam adudagi mangkhri aduga sauraba langsa ani olaga kayen mingamba bu tanaba haurakli kagen mingamba sauraba asa ani ado amubu maiku chabul amaga iroinaduna ngangduna pairingai matamni matamadu mahaki mamangda sauraba langsa ani paihlaktuna mahakpu langja adugi makhongna saptuna paiduna langki adumna tawba aduta kayen mingamba to phaniyam sangna songthoktuna khul adugi trobanda tari
ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯁꯥꯎꯕꯅ ꯃꯩ ꯍꯧꯔꯕ ꯀꯛꯌꯦꯟ ꯃꯤꯉꯝꯕ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟꯗ ꯃꯩ ꯐꯤꯔꯤ ꯐꯤꯔꯤ ꯀꯥꯝꯗꯨꯅ ꯉꯪꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒ ꯂꯪꯆꯥꯛ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯆꯞꯂꯒ ꯃꯆꯤꯟꯅ ꯆꯤꯛꯇꯨꯅ ꯁꯦꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯅꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯀꯥꯎꯗꯨꯅ ꯁꯦꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯪꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯂꯪꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯛꯌꯦꯟ ꯃꯤꯉꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯪꯒꯟꯗ hанjin hанjin magi tumlaba masil aduna hantalai adumna torok paduta ka yen mingamba thektok tuna yamna kanna law khongli arduga mahaksu masa aduna humlak pada mahaki mananganda tongduna sikliba langsa ado paithok tuna takhi asumna sauraba langsa aduga ka yen mingambaga yamna kanna khannarak paduta khul aduda leiriba uwa amati yumna chingba kaya tekle aduga yum aduda leramba mi singsu ayambana siri asumna khuladu leiriba mi punamak sibagi launabagi makol taba amati kagen mingamba amati langsana signabagi law khongbagi makol aduna khuladu leiriba mi punamak loina mi painari karigubu thulaga ba hayuna makoina leling thauksana mahi bu leptana khurumjari asomdana kamdori amaba barjalal amati mahakadona leiriba amaba sing aduna haujikti makoina thakhiba tingkam laikam machimana wanina kagen mingambabu maithiba piragani hawjik phawbuda ka yen miyamba mahak mamai leiduna chen bhawrakle mekup kharage tungda mahak soidana aikoina leribu pham mase thadoktuna sakhragani adumna hainari asomdana langcha onduna khanariba sauraba tingkam laikam machimana onina olaba langcha aduna ka yen mingambabu masana manama paiduna sauraba inung aduda namsinduna mahak pu laknari adumna torokpadagidi ka yen mingamba masa ani aduna amuktang subsalaga humdorakpada sauraba langcha ani ado panduna mukhui su mafam amada yamal lapna taduna wakhal mangi tawna leiri tanja adumakata ka yen mingambado yamna kanna khongamlaga mahak amubo lechin marakta paisin khiduna mahak mafam ado thatoktuna chapkhre matamaduta tingkam laikam machim manaw ani na olaba langcha ani aduna ka yen mingambu phanayam sangna tanakhi adubu adumak phangkhidri masidagiti mahakna haibadi ka yen mingamba maithiba pikhiba tingkam laikam machimana anina amaiba tawdirembagi majumlomda amuk laktuna amaiba tawdirembabu maithiba pinabagi damakta mahaki sangai tamna pairakli adumna pairakpana haujikti amaiba tawdirembagi konthong thongal jarakli thongal hek jawbaga makhoi ani thongal aduta tingkam laikam machimana ani aduna uchik olambadagi makhoi gya sengba saktamda onduna ngangduna leiri matamaduda makhoi ani na khangli madudi amaiba tawdirembagi mahaki hingkhol manung asida sangduna amaiba tawdirembabu hatpa haibasidi kaidonungda waithoktabani maramaduna aikoi mafam masita kuina leibada afabu wairoi amaiba tawdirembana torokpa chaibe chaithengda aikoina ngaktuna leibada khara wagani maramaduna amaiba barjalalgi manakta wena chasi hainaraduna tingkam laikam machimana wani to amaiba barjalalgi manaktamna laklei amaiba barjalalgi manak jawrabada amaiba barjalalna kamdawre amaiba tawdirembado hatoklamlabra mahaki yaibi ado nakoina lawrawlabra kayen mingam maduna maikai salai khangduna chatkhabra haiduna hangai wafam maduta tingkam laikam machimana anina khomi kayen mingamba adudi aikoi anina siktuna haidatpadagi mahak ngawduna mafam mase thadoktuna amaiba tawdirembada phawba hairamdana mahak chatkhrabani maramaduna amaiba tawdirembagi mayumda aikoi ani su chattuna mahapu haluroke haiduna chatpani adubu mahaki manakta khoyum kaya amana mahakpu ngak senduna leiramlei nakoina lathenariba amaiba tawdiremba haibasidi lenin thauksana mahi amadi ibudo pakhang bana ngak cheliba afaba achumba chatpa miyoini mahana tawriba thabak asidi karigumba amagi laman khumba mali maramaduna nakoina lanbani na nakoigi michangda kaidonungda khoyum amatana changakloi aidabu phattaba taibang mibu oranaba tharakpa khoyum lai phattaba oibani na nangi michang changbibagi wani aduna aikhoisu ihan phamda hankragi aduna aikhoige chakthak piro aikhoi amu hana kroknaga nu hairakle wafam adu tabada amaiba barjalan asa kai ba haibadu weri masidagi di mahakna yamna sauna tingkam laikam machimana ani da hairi kari karsu laitaba taibang miyoiba tawdiremba bu da khoina kiraba nakhoi bu aina matik leiba khoyumni haidunna latluriba sidi ariyamba tarabra nakhoi ge chakthak piba lairi aina pamliba thabak asi yamathuna pangthoklamu nakoina hek pamba khudimak aina pigani wafam adu tabada tingkam laikam machimana anina barjalalda munna yengduna hairi taw amaiba
tingkam laikam ichin inau gini haibata khongmi lanmi amata leite maramaduna aikoi ki khongmi lanmi yauduna matau karamna khongmi lanmi suna leiriba amaiba tawri remba bu thenagadauribanu mahak ase nangondagi su hena ahiba amaiba amani mahaki michangda laning thauksana mahi amadi ibudo pakhangba bu thamba haibase mahaki haithoi singthoiba bai adunani maramaduna khoi kaidunungda mai pakloi sodana mai thigani adugi sumathakta ai roigi na ting pangba ngamba haiba bu ai ngasi tawriba adu mangairi nahangna tawdejemba bu hatlo hairabadi ai gi khumi lanmi piu adu warabadi mahagi maikei de leiba laising adu ga lanthingna duna mahaku soidana maithiba piba ngamgani tingkam laikam machin manau ani gi wafam adu tabada amaiba barjalal na hairi kari nakhoi gi khongloi piu haiba fare nakhoi gi khumi lanmi ai piragi matau kramna pigedabano madu dei khangdi nakoina khanglabadi hayu nakoigi khungmi lanmi kadai chatlabadi soidana phangani adumna barjalanna hangba aduta tingkam laikam machimana wanina khumlai taw amaiba aikhoi nangonda wafam ama hairagi wafam masida nahang yarabadi nahana ngamlabadi aikhoi khungmi lanmi soidana phangani wafam aduta barjalanna haibiu kari wafam oirabano taw amaiba mafam masidagi khara chatlaga leiriba chingsang napom masidagi tariat chuba chingsang napom aduta asom chatlaga numidangi matamda nahana leiwa mantra ama solaga jingu matamda ching ama amubu maikhu kadun leiba thingnagani hairiba amubu maikhu kadun leiriba ching adugi chingmaida chawraba surung ama leibani surung adugi manungda changsillaga tingkam laikam anina upkadaba chawraba koyet ani leiribani amubu machugi koyet ani ado puduna tingkam laikam itin inau anida khusino adumna hek sinabaga lohup aduna koyet aduna aikhoi gi kokta hek upaga aikhoi gi ikhada sanaleba manipur sada leiriba tinmu phattaba laimu phattaba saroi ngaroi punamak aikhoi gi ikhada leigadoribani aduna mayam punna manaraga amaiba tawdirembagi mathakta landarabadi aikhoina mai pakani madu natanadi kedungdo othokloi nahana hairiba amubu koyet ani ado aikhoi pige hairabadi aina nangi na ting pangba ngamgani maduna tanadi aikhoi nangi na ting pangba kedungdo oithoktabani kari khalibage amaiba adumna halakpaduda amaiba barjalalna kari mafam sidagi asum chatlaga leiriba jinglon sin asidagi jinglon tariat subada lei haiba amuba machugi koket phare ai mado pinna bo honaragi aduga aina pusingado matau karamna maikhu kaba ugadoribano aduga sungataba lewa mantrana kari karino adumna hairakpaduda tingkam laikam machimmanau anina amaiba barjalalda karigumba posak ama pirai se masigi amuba mahi se nahak thau aina kabida haptuna pirabani masi hek thakkibaga nangi namit ado musing muna panglagadabani masidagidi nahakna amuba maikhu kaba singdum madubusu uba phangadoribani aduga chatpa matamda nakhoi leiriba amaiba sing asidagi amaiba ani gi loina nahak chatkadabani hariba thabak asima haujik nungthilgi matamni horen ahing matam phawda nahakna porakadabani madu natrabadi nangna tawriba thabak khudimak aremba tagani phare matam madu yawdri phawdi aikhoi nangi isai fu asida aikhoi jahiptuna leirage ko asam na haram laga tingkam laikam machimana ani do amaiba barjalana puthoraki ba chafu ahing baduda haujik ti makhoi changsinduna tumduna leikhri masidagiti amaiba barjalal amati makhoi leiriba singaduna kari kamdau sigi haiduna wa tanarei masidagiti tingkam laikam machimana ani duna hairambagi matungina khulmaya masibu kanadabagi damakta aikhoi singadugi manak tamna chatlasi aduna trabadi aikhoina kaidonungda amaiba tawri rebabu maithiba piba ngamloi asomna haina duna haujikti amaiba barjalal amati amaiba ani ga loinana haujik tingkam laikam machimana ani na hairamba jinglon tare chuba aduda makhoi chanabagi damakta thoraklei makhoina chaliba si asuki matik lambi sangkhri thahu mari manga changna chatlabada su oiba ngamloi daba thabak amakhakni hariba thabak ado haujik nungthildagi na horet ahing phawbagi manungta loisanduna koyet ado porakadabani haiba tingkam laikam machimana ani gi wafam aduda amaiba barjalal mathasu saribani masidagiti amaiba barjalal wakhala balakle madoti amaiba tawdirembana kauruba kagen mingambado haujikti tingkam laikam machimana ani na ngamduna ma mukhoyani gi mukutta maithiduna chikhrabani maramaduna haujik kagen mingamba se tingkam laikam machimana ani gi makhada leirabani
Maram aduna aina kagen mingam babu tingkam laikam machin manau anina kauri laktaba yaroi haiduna kaurabadi mahak sodina lakari. Asomna khaladuna amaibar Barjalalna mahaki khungangi matai amada mahakna kagen mingam babu lewa mantra sonduna kaurakli. Hanjil hanjilna kaubada laktraba adudati sauraba Barjalalna hauna launa hairi. Taribra kagen mingamba nahagase aigi inai weriba aigi iting pangliba tingkam laikam machin manau anina ngamkhrabani. Haujik chumakoi yani aigi inakta leiri aigi samu mating pangkani haiduna. Maram asina aina hantak kauba sida nahak laktrabadi nanung kanduna leirabadi nahak pu maithiba pikhiba tingkam laikam machin manau wanibu aina kauthokuna nangi yaibi lohangani. Adumna hairaga amai Barjalalna hanna kauba holoklei. Adumna kaubadagidi kagen mingambado amai Barjalalgi manak tamna ngangduna paisilaklei. Masidagiti amai Barjalalna kagen mingambagi mathakta kakatuna haujik tingkam laikam machin manau anina hairiba sing adugi manak tamna punanaba hairi. Wafam adu tabada kagen mingambana haujikti numidangi matam natti nakoina thabak ado tau hairagati aina chakadoriba lambi adu phawba numidangi matam gum mamhangadabani natragana numit taba ngaigadabani. Ayuk nungthilgi matamdadi aina taibang panda saphongpa yadi aidi taibang kanana uba yadaba adugumlaba khoyum lagi marakta chankhraba usek amakhakni. Maram aduna aigi itik khangjiba karigino aibu karigidamta kauribano aigi itik khangdaba nahakna adumna chairakpaduda Barjalal haujikti mahak wakhal tari. Masidagidi mahakna maki mating pangani haiduna leiriba amaiba ni duda hairi. Phare aikhoi numidang werakpasing ngairasi kayen mingambana haiba chumi. Mahak taibang kanana uba yadaba khoyum laigi marakta chankhraba aduni. Mahak pu kauthoknabagidamakta amaiba tawdirembana maikei tara mamhallibani. Phare adodi hore numidang werakpa ngairasi arduga tingkam laikam machin manau anina hairiba amuba koyet ado loba chanrabagidamakta aikhoi sem saduna leirasi. Haujikte aikhoi amaiba sing ado lehori mafam aduda amu hanna chattuna numit taba ngairorasi. Asomda haidaraduna Barjalal amati kagen mingamba aduduga amaiba aniga loinana makhoi amu hanna amaiba sing aduna lehoriba Barjalalgi sumang adu tamna lakhi. Wari asigi taret suba tangkak matang asada loisenjari mathangi tangkak singda kari kamdorokpagi haibadu mayam punna amu ngaiminarasi. Mayambu aroibada amukka hanna ikok nona kurumjari.